Ddydd Llun, yr 11 o Rhagfyr, mi fyddwn ni'n cofio Llywelyn ap Gruffydd, neu Llywelyn yn Llywola. Llywelyn oedd y cyntaf, wrth gwrs, i gael ei gydnabod fel tywysog Cymru, a thrwy cytundeb Trefaldwyn ym 1267, bydd rhaid i Harri'r Trydydd dderbyn telerau a chydnabod tywysogaeth Llywelyn a hawl Cymru i bob pwrpas i fod yn wlad annibynnol. Fe gyflwynodd Llywelyn system drethu a gwasanaeth sifil i weinyddu'r wlad o dan i arweinyddiaeth, ond oedd y drefn yma ddim wrth fodd Edward y cyntaf, wrth gwrs, arfododd Llywelyn i ildio tir ac i gilio nôl i'w gadarnle yng Ngwynedd. Y Mawrth 1282 cychwynnodd gwrthryfel wrth i'r Cymru ymosod ar gastell Pen-ar-Lag yn Sir y Fflint mwyn adennill tiroedd coll. Ond mi ddath y gwrthryfel i ben 6 mis yn ddiweddarach, gyda Llywelyn yn cael ei rannu oddi wrth i fyddin o ryw 7,000 o ddynion ar yr 11 o Rhagfyr a'i ladd mewn sgarmes ger Cilmeri gan Steffan de Francton, un o filwyr Edward y cyntaf. Anfonwyd ei ben i'r brenin yn Llundain, a'i gludo drwy strydoedd y ddinas i'w arddangos i'r bobl cyn i adael i bydru ar bostyn haearn ger tŵr Llundain. O fewn misoedd fe gollodd Gwynedd i holl insignia brenhinol ac fe gyfeddiannwyd Cymru am y tro. Mi fydda i'n gwisgo iorwg ddydd Llun, ac mi faswn i'n annog bob un ohonoch chi i wisgo iorwg cof am Llywelyn ap Gruffydd, ac mwyn datgan yn glir fod ysbryd annibynnol Llywelyn yn Llywola dal yn fyw.